Kiedy w 1854 roku zakładano w tym miejscu kopalnię ropy naftowej, tak naprawdę chyba nikt z organizatorów tego pierwszego na świecie przecież miejsca, gdzie wydobywano ropę naftową na skalę przemysłową, nie spodziewał się, że tyle lat, a to miejsce będzie nadal trwać. Na dodatek nie tylko uda się ochronić to, co najważniejsze, a więc sam sposób wydobycia, ale również całe dziedzictwo niematerialne i materialne, które przecież tutaj od wielu, wielu lat nawarstwiało się i gromadziło. Miejsce to zasłynęło jako jedno z pierwszych na świecie, trudniące się nie tylko wydobyciem, ale również poszukiwaniem i przetwórstwem ropy naftowej. A wszystko wydarzyło się wiele lat temu dzięki współpracy trzech pionierów przemysłu naftowego: Ignacego Łukasiewicza, Tytusa Trzecieskiego i Karola Klobasy-Zranckiego. To dzięki wizjonerstwu tych panów w tym miejscu powstała kopalnia ropy naftowej, która do czasów współczesnych trudni się wydobyciem tego czarnego, płynnego, karpackiego złota. W latach 60. XX wieku, kiedy organizowano muzeum w Bóbrce, tak naprawdę dziedzictwo industrialne nie było jeszcze tak oczywiste, jak jest to dzisiaj. Tak naprawdę wielu ludzi zastanawiało się nad sensem ochrony takich miejsc, więc organizatorzy, którzy stworzyli to miejsce, tak naprawdę wykazali się wielką intuicją, odwagą, a także nowatorstwem. Udało stworzyć placówkę, która zajmuje się do dzisiejszego dnia nie tylko ochroną maszyn, urządzeń pochodzących z czasów pionierskich, czyli całym dziedzictwem materialnym, ale również tym dziedzictwem niematerialnym, całą gamą przekazów, ustnych wspomnień, wszystkich ludzkich emocji związanych z pracą na tej kopalni, z pracą w tym miejscu. Jest to równie ważne, co ochrona całej przestrzeni związanej z maszynami, związanej z pamiątkami po historii wierceń. Jest to niezwykle ciekawe dla współczesnego turysty, bo przecież ta turystyka poprzemysłowa, turystyka poindustrialna cieszy się coraz większą popularnością i potrafi naprawdę gromadzić w tym miejscu rzesze turystów. Dzisiaj zadaniem naszego muzeum jest nie tylko ochrona obiektów, które pochodzą z czasów pionierskich, z tych czasów, kiedy w tym miejscu pracował Ignacy Łukasiewicz, ale również naszym zadaniem jest dbanie o to dziedzictwo, tak aby jak największe grono turystów zostało zainteresowanych historią początków przemysłu naftowego. W zasadzie nasze muzeum podąża dwiema drogami. Z jednej strony dba o to, aby te wszystkie obiekty, które udało się ocalić z połowy XIX wieku, zostały w jak najlepszym stanie zachowane dla przyszłych pokoleń, więc mocno bazujemy na tym, co należy do naszej przeszłości, ale również nie zapominamy o teraźniejszości i przyszłości. Staramy się, aby nowe opowieści muzealne były przygotowane już z wykorzystaniem najnowocześniejszych technologii znanych dzisiaj w muzealnictwie, tak aby ten przekaz i ta opowieść o przecież trudnych początkach przemysłu naftowego był jak najbardziej czytelny, jak najbardziej zrozumiały dla współczesnego turysty, który jest niezwykle wymagający i niezwykle dociekliwy. Ten naturalny kontekst, w którym umiejscowione są XIX-wieczne artefakty, jest niezwykle ważny. Wiarygodność w przekazie jest bardzo, bardzo cenna i pozwala naszym turystom, naszym gościom przenieść się do tych czasów, kiedy pionierzy rozpoczynali tutaj przygodę z przemysłem naftowym, kiedy w Bóbrce rozpoczynano te pierwsze wydobycia. A więc nasz turysta może zarówno zapoznać się z wydobyciem w połowie XIX wieku, może na własne oczy ujrzeć XIX-wieczne kopanki, szyby naftowe, nawet zobaczyć zburzone lustro ropy naftowej. Myślę, że jest to niezwykle ważne, jako że nie tylko za pomocą multimediów będziemy opowiadać historię przemysłu naftowego, ale przede wszystkim dzięki eksponatom, które w tym miejscu przetrwały, dzięki ludziom, którzy w latach 60. XX wieku zadbali o to, aby to miejsce ocalić przed zapomnieniem. Ochrona dziedzictwa
materialnego była niezwykle ważna, ale i również dziedzictwo niematerialne podlegało podobnym klasyfikacjom. Gdyby nie wspomnienia, opowieści, jak kiedyś wyglądała praca na XIX-wiecznej kopalni, dzisiaj tak naprawdę ten przekaz dla turysty nie byłby taki wiarygodny. Udało się to wszystko odtworzyć i myślę, że dzisiaj turysta wkraczający w bramy naszego muzeum dostaje spójny obraz. Może faktycznie przenieść się do czasów, gdzie tutaj historia ropy naftowej dopiero się rozpoczynała. Jest to dla niego, myślę, bardzo, bardzo ważne, bo nie tylko multimedia, ale również, a może nawet przede wszystkim oryginalne eksponaty potrafią doskonale opowiedzieć historię minionych lat. A więc z jednej strony zadaniem muzeum jest ochrona tego, co najcenniejsze, a z drugiej strony budowanie narracji, która byłaby ciekawa dla współczesnego turysty, dla naszych gości, to bez względu na ich wiek, żeby ta narracja była opowieścią, która będzie czytelna zarówno dla naszego najmłodszego uczestnika, jak i też dla ludzi dojrzałych i starszych. Jest to niezwykle trudne, ale myślę, że od wielu lat pracujemy nad tym, aby ten przekaz, ta opowieść o przecież bardzo skomplikowanej historii przemysłu naftowego był bardzo wiarygodny i był zrozumiały dla szerokiego grona odbiorców. W latach 60. XX wieku ochrona dziedzictwa industrialnego była nie do końca oczywista, jednak zabytki związane z techniką nie były na równi traktowane jak zabytki innego rodzaju. W dzisiejszych czasach wiele się zmieniło, już nie tylko muzealnicy i służby konserwatorskie zdają sobie sprawę, że dziedzictwo industrialne jest równie cenne i że wywołuje w turystach również wszelakie wrażenia estetyczne i emocjonalne. Dlatego wydaje nam się, że jest czymś niezwykle cennym, że tyle wartościowych obiektów infrastruktury kopalnianej ocalało w Lesie Bobrzeckim i że dzisiaj dzięki działaniom muzealników udało się tak naprawdę na bazie oryginalnych XIX-wiecznych urządzeń, maszyn, budynków kopalnianych zbudować produkt turystyczny, jakim bez wątpienia jest Muzeum Przemysłu Naftowego i Gazowniczego im. Ignacego Łukasiewicza w Bóbrce. Spójny obraz przekazu jest niezwykle ważny. XIX-wieczne obiekty, piękne przyrodnicze otoczenie, a do tego nowoczesne ekspozycje muzealne, skonstruowane w ten sposób, aby ubarwić historię przemysłu naftowego, ale nie przerysować. Jako że w muzealnictwie zawsze najważniejszy jest obiekt zabytkowy, to on ma przemawiać, to on ma wywoływać wrażenie. Natomiast nie może być współczesnego muzealnictwa bez nowoczesnych, multimedialnych ekspozycji i nasz turysta w Bóbrce zobaczy to. Ale mam nadzieję, że te ekspozycje są bardzo ciekawe, ale nie narzucają się. One bardziej mają stanowić pewnego rodzaju uzupełnienie narracji prowadzonej przez zabytkowe obiekty, a te znajdują się w naturalnej przestrzeni. Ważne jest, aby rozwijając się nie zapominać o tym, co najważniejsze, że obiekty zabytkowe mają największą wartość w muzeum, że to tak naprawdę z nimi powinien jak najwięcej czasu spędzić nasz turysta. Jednakże te ekspozycje czasem wymagają jakiejś specjalnej narracji. Dzięki tym rozwiązaniom multimedialnym możemy zachęcić większe grono ludzi do odwiedzin naszego muzeum, do zaprezentowania historii przemysłu naftowego. Ważne jest to, aby ekspozycje multimedialne znajdowały się w takich obiektach, które mogą być do tego wykorzystane, a więc tak jak chociażby u nas w nowoczesnym pawilonie ekspozycyjnym. Tam faktycznie wystawa multimedialna stanowi jak gdyby jedność z tym budynkiem, świetnie się z nim komponuje i stanowi dokładne uzupełnienie wszystkich opowieści, wszystkich wystaw, które w muzeum są zorganizowane. Podobnie w tak zwanym Domu Łukasiewicza, tutaj też bardzo nam brakowało samej wystawy, która kojarzyłaby się bardziej, nawiązywała do życia patrona naszego muzeum Ignacego Łukasiewicza. Stąd wnętrza nawiązujące do jego pracy zawodowej, do
aby Ignacy Łukasiewicz był przecież z zawodu farmaceutą. Dlatego w tym obiekcie znalazła się i apteka, i laboratorium, aby nieco więcej opowiedzieć o patronie naszego muzeum, a przede wszystkim o twórcy przemysłu naftowego, bo przecież Ignacy Łukasiewicz to nie tylko wynalazca, nie tylko twórca lampy naftowej, to przede wszystkim twórca przemysłu naftowego, wizjoner, filantrop, człowiek, który tak naprawdę od podstaw stworzył przemysł naftowy, coś, co i do dzisiejszego dnia świetnie funkcjonuje i jest nam niezwykle do życia potrzebne.